El aplauso retumbó en el salón como un trueno lejano, pero yo no oí nada. Mis ojos se clavaron en esas manos que había soñado enterradas bajo 6 pies de tierra valenciana, tocando las teclas con la misma furia contenida que 11 años atrás me había robado el aliento. Carmen, susurré y el nombre se me escapó como un sollozo ahogado, porque allí estaba ella, viva, respirando, tejiendo una melodía que era nuestra, solo nuestra, en medio de la opulencia de este teatro que olía a jazmín y a secretos podridos. El corazón me latió con tal violencia que creí que se me saldría del pecho, rompiendo el corsé invisible de mi vida perfecta. Valencia, mi Valencia, la ciudad de las toronjadas y las fallas que queman lo viejo para renacer, me había devuelto a la mujer que juré amar hasta la muerte, pero que la muerte misma se había llevado, o eso me habían hecho creer. 10 años de duelo, de noches en vela frente al mar Mediterráneo, lanzando rosas al agua como ofrendas a un fantasma. Y ahora, en este concierto benéfico para las viudas de los pescadores del puerto, ella emergía de las sombras como un milagro cruel, con el pelo más corto, las mejillas hundidas por alguna pena que yo no conocía, pero con esos ojos castaños que aún ardían con el fuego de nuestras promesas rotas. Me llamo Sofía Ruiz, heredera de una fortuna tejida con hilos de seda y viñedos en las afueras de Requena, donde el sol besa las uvas hasta que sangran vino tinto. A los 25, era la niña mimada de Valencia, la que bailaba sevillanas en las fiestas del Palau de la Música y coleccionaba amantes como si fueran pendientes de esmeraldas. Pero Carmen. Ay, Carmen López, la hija de un carpintero del barrio del Carmen, con manos callosas que olían a trementina y a sueños de conservatorio. Nos conocimos en una noche de San Juan, cuando las hogueras iluminaban la playa de la Malvarrosa y el humo nos picaba en los ojos. Ella tocaba el piano en una caseta improvisada, una melodía de falla que hacía vibrar el aire salado, y yo, ebria de sidra y de juventud, me acerqué con una sonrisa coqueta, fingiendo que solo quería pedirle una canción. Toca para mí, le dije, y ella levantó la vista con esa timidez que escondía un volcán, y respondió, solo si me dices tu nombre primero. Aquella noche, bajo las estrellas que caían como fuegos artificiales, nos besamos por primera vez con el sabor del mar en los labios y el futuro desplegado como un mapa sin fronteras. Nuestra historia fue un torbellino de pasión clandestina, porque en Valencia de aquellos años, el amor entre dos mujeres era un pecado que se susurraba en los confesionarios o se ahogaba en el Guadalaviar. Yo, con mi familia de banqueros que cenaban con el arzobispo, no podía manchar el apellido Ruiz con un escándalo. Carmen, con su orgullo andaluz heredado de una abuela gitana, se negaba a ser la sombra en mi armario dorado. Nos veíamos en rincones olvidados, el huerto de los naranjos en el jardín del Turia, donde el viento mecía las flores blancas como testigos mudos, o en su diminuto piso en el Rusafa, con paredes agrietadas que absorbían nuestros gemidos ahogados. Te quiero, Sofía, pero esto me está matando, me decía ella una noche, mientras yacíamos enredadas en sábanas que olían a su perfume de lavanda silvestre. Yo la besaba para callarla, prometiendo que un día huiríamos a Madrid, o a París, donde el amor no se juzgaba con rosarios. Pero las promesas son como las paellas, se cuecen a fuego lento hasta que el arroz se pega y todo se quema. Mi madre, la impecable doña Isabel, descubrió una carta mía, una de esas que Carmen me escribía con tinta violeta, hablando de nuestro nido en las nubes. El escándalo estalló como una traca en las fallas. «Estás loca, hija». «Eso es una aberración», gritó ella, con los ojos desorbitados por el horror, mientras mi padre, el silencioso don Javier, se limitaba a firmar los papeles de un internado en Suiza, disfrazado de estudio superior. Me enviaron lejos con maletas llenas de vestidos y un corazón vacío. Les supliqué que no, que Carmen era mi vida, pero ellos invocaron el honor familiar, el que dirán en el círculo de labradores. Si la ves de nuevo, la destruirás a ella y a ti misma, me advirtieron. Y yo, cobarde, cedí. No escribí, no llamé. Dejé que el Atlántico se tragara mis cartas. 10 años después el destino, ese torero caprichoso, me la ponía delante en forma de pianista imitada. El concierto era en el Palau, ese templo de mármol y oro donde mi familia donaba fortunas para lavar pecados. Yo estaba allí por obligación, sentada en el palco familiar, con un collar de perlas que pesaba como una soga. Cuando Carmen subió al escenario, el mundo se detuvo. Su silueta, esbelta pero marcada por el tiempo, con un traje que le colgaba un poco holgado, como si el dolor la hubiera adelgazado. Tocaba el ritual Fire Dance de Falla, y cada nota era un puñal en mi pecho, el fuego que habíamos encendido juntos, ahora solo brasas.
Al final, cuando el público estalló en ovación, ella abrió los ojos y me vio. Nuestras miradas chocaron como olas en la playa de El Saler, y juro que vi el fantasma de nuestro amor reflejado en sus pupilas dilatadas. No pude contenerme. Bajé del palco como una posesa, abriéndome paso entre la multitud de trajes y abanicos, ignorando las miradas curiosas de las señoras de la alta sociedad valenciana. Carmen, grité y mi voz se quebró como cristal fino. Ella se giró, pálida como la luna llena sobre el cabanyal, y por un segundo, creí que huiría. Pero se quedó quieta, con las manos aún temblando por el aplauso. Sofía. ¿Eres tú? Dios mío, pensé que eras un sueño. Su voz, ronca por los años y el tabaco que ahora fumaba, me envolvió como una manta caliente en una noche de levante. La abracé allí mismo, en medio del foyer con sus lámparas de araña, sin importar los murmullos. Olía a vainilla y a sal, a Valencia misma. ¿Estás viva?, sollocé contra su hombro. Pensé que habías muerto en ese accidente. Ahí fue cuando vi el primer atisbo de tormenta en sus ojos. ¿Accidente? ¿Qué accidente, Sofía? Me separé confundida, mientras la multitud nos rodeaba como un coro griego. Le conté lo que mi familia me había dicho: un choque en la carretera a Cullera, su coche envuelto en llamas, el cuerpo irreconocible. Me lo juraron, Carmen. Lloré durante meses, visité tu tumba inventada en el cementerio de Blasco Ibáñez. Ella se rió, una risa amarga que cortó el aire como un cuchillo. ¿Tumba inventada? Claro, tu familia. Siempre tan eficientes en sus mentiras. Me tomó del brazo y me sacó de allí, hacia la noche valenciana que bullía con el rumor de las fuentes y el aroma de las horchatas de las churrerías. Caminamos por las calles empedradas del centro histórico, pasando bajo los arcos del mercado central, donde los fantasmas de nuestras juventudes nos acechaban en cada esquina. Explícame, le supliqué cuando nos detuvimos en un banco junto al Puente de las Flores, con el Turia murmurando secretos abajo. Ella encendió un cigarrillo, el humo elevándose como un velo entre nosotras. No fue un accidente, Sofía. Fue tu madre. Me encontró una noche, después de que desaparecieras. Vino a mi piso con 2 hombres de traje, como en una película de Almodóvar. Me ofreció dinero para irme, para desaparecer. Deja a mi hija en paz o te arrepentirás, dijo. Yo, tonta, orgullosa, le escupí en la cara. Esa misma semana, me contrataron para un puesto de maestra de piano en un pueblo de Castilla, pero en el camino hubo un sabotaje. Frenos cortados, un desvío forzado hacia un barranco. Sobreviví por milagro, con quemaduras y huesos rotos. Pasé meses en un hospital de Toledo bajo nombre falso, porque tu familia pagó a la policía para que el informe dijera muerta. Querían borrarme, Sofía. Me convirtieron en un fantasma para que tú pudieras casarte con ese banquero insípido y heredar el imperio. Sus palabras me golpearon como un vendaval de Mistral. Mi madre, esa mujer de misa diaria y rosarios de oro, había orquestado un asesinato disfrazado de accidente. Recordé las llamadas cortadas, los viajes repentinos a cenas de negocios, las noches en que me drogaba con té de tilo para que durmiera y no pensara en Carmen. No lo sabía, murmuré, las lágrimas rodando por mis mejillas como perlas falsas. Te juro que no lo sabía. Me casé con él porque creí que tú estabas muerta, que el mundo se había acabado. Pero cada día era una cárcel, Carmen. Divorcié hace 2 años, cuando el cáncer se llevó a mi padre y vi lo vacío que era todo. Ella apagó el cigarrillo contra el banco, sus ojos duros como las piedras del puente. ¿Y ahora qué, Sofía Ruiz? ¿Vienes a rescatarme de mi vida de pianista errante, tocando en bodas y funerales para pagar deudas? Tengo una hija, ¿sabes? De un matrimonio que duró lo que un suspiro, con un hombre que me dejó viuda y sola con una niña de 5 años que se llama Lucía, como mi abuela. Una hija. El mundo se inclinó bajo mis pies. Carmen, madre. La imagen de ella acunando a una niña con mis ojos me destrozó y me reconstruyó al mismo tiempo. Déjame ayudarte, le rogué. Tengo dinero, contactos. Podemos empezar de nuevo. Ella se levantó furiosa, el viento agitando su chaqueta. ¿Ayudarme? ¿Cómo me ayudaste hace 10 años, desapareciendo sin una palabra? Me rompiste el alma, Sofía. Pensé que me habías abandonado por elección, que nuestro amor era solo un capricho de juventud.
Por eso fingí mi propia muerte después del hospital, cambié de nombre, me mudé a Galicia y luego volví a Valencia como Clara Montes, la pianista anónima. No quería tu piedad, ni tu oro manchado de mentiras. Me dejó allí con el río testigo de mi culpa, y desapareció en la noche como un duende del folclore valenciano. Aquella noche no dormí. Mi ático en el ensanche con vistas a la ciudad de las artes y las ciencias, se me antojó una jaula de cristal. Llamé a mi madre al amanecer, la voz temblorosa por la rabia contenida. Dime la verdad sobre Carmen, exigí. Doña Isabel desde su villa en la Eliana, fingió sorpresa al principio, pero ante mi insistencia, confesó con esa frialdad de las matronas que han enterrado secretos como uvas en barrica. Lo hice por ti, hija. Ese amor te habría destruido. La familia primero siempre. Colgué vomitando bilis y recuerdos. Al día siguiente contraté a un detective privado, un viejo lobo de mar del puerto que olía a anchoas y a confidencias. Encuéntrala, le dije. Y averigua todo sobre esa niña. Los días siguientes fueron un torbellino de Valencia en invierno, lluvias finas que empapaban las calles de Ciutat Bella, procesiones de la Virgen en la Basílica, y yo persiguiendo sombras. El detective me trajo un dossier. Carmen vivía en un piso modesto en el Malvarrosa, daba clases en una academia de música en el mercado de Ruzafa, y Lucía, su hija, era una niña de ojos verdes como los míos, con rizos negros que bailaban cuando reía. No era mía biológicamente, pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, la había teñido con mi espectro. Encontré a Carmen en la playa, una tarde gris, enseñando a Lucía a lanzar piedras al agua. Mira, mamá, como un delfín, gritaba la niña, y Carmen sonreía, un sonrisa que me partió el alma porque ya no era para mí. Me acerqué con el corazón en la garganta, un ramo de azahar en las manos como ofrenda de paz. Por favor, escúchame, supliqué. Lucía me miró con curiosidad, y Carmen la apartó con gentileza. Vete a jugar con las conchas, mi amor. Cuando la niña se alejó, Carmen cruzó los brazos, su postura un muro de defensa. ¿Qué quieres ahora, Sofía? ¿Redimir tu conciencia? Le conté todo, el divorcio, la soledad, cómo había vendido parte de la fortuna para financiar becas para artistas LGTB en memoria de una amiga perdida. No es redención, admití. Es amor. Nunca dejó de serlo. ¿Y esta niña? Dios, Carmen, es como vernos a nosotras de pequeñas. Ella se ablandó un poco, el mar lamiendo nuestras botas como un perro fiel. Lucía es mi luz, Sofía. Su padre era un violinista de paso, un error de una noche en Santiago de Compostela. Murió en un accidente real, no como el mío fingido. No puedo arriesgarla por fantasmas. Pero los fantasmas no se van tan fácil. Esa noche la invité a cenar en un restaurante escondido en el barrio del Carmen, uno de esos tugurios con mesas de mármol y vino de la tierra que saben a promesas. Hablamos durante horas desenterrando el pasado como arqueólogas en las ruinas romanas de Sagunto. Reímos de nuestras torpezas juveniles, yo, la rica que fingía ser bohemia, ella, la pobre que soñaba con escenarios de la Ópera de Madrid. Lloramos por las cartas no enviadas, por las noches en que cada una invocaba al nombre de la otra en la oscuridad. Te odié tanto, confesó Carmen, su mano rozando la mía sobre la mesa. Pensé que me habías elegido a ellos. Y yo a ti siempre, respondí, y nos besamos allí, un beso casto pero cargado de 10 años de anhelo, con el sabor de la paella y el vino moscatel en los labios. Sin embargo, el idilio duró lo que una siesta en agosto. Mi madre, esa víbora envuelta en mantilla, se enteró por los chismes de la servidumbre. Una mañana, mientras desayunábamos churros en mi ático, sonó el timbre como un presagio. Doña Isabel irrumpió con su chofer y un abogado a cuestas, blandiendo papeles como dagas. Esto es una vergüenza. Vuelve a casa, Sofía, o te desheredo. Carmen se levantó, pálida pero firme. Señora Ruiz, su odio casi me mata una vez. No lo permitiré de nuevo. La confrontación fue épica, mi madre acusando a Carmen de bruja, de corruptora, invocando Biblias y testamentos. Yo me interpuse, gritando verdades que había guardado como vino en bodega, tú la intentaste matar. ¿Sabes lo del sabotaje? El silencio cayó como una cortina de terciopelo en el teatro. Mi madre palideció, el abogado balbuceó excusas, y huyeron como ratas del Eixample. Pero el daño estaba hecho.
Carmen, herida en su orgullo, se alejó de nuevo. No quiero envenenar a Lucía con este veneno familiar, me dijo por teléfono, su voz quebrada. Vive tu vida rica, Sofía. Yo tengo la mía. Desapareció durante semanas, cancelando clases, ignorando mis mensajes. El detective me dijo que había alquilado un coche y se había ido a las montañas de la Sierra Calderona, ese laberinto de pinos y barrancos donde los amantes se pierden para siempre. Yo, loca de desesperación, subí allí un fin de semana de Pascua, con el coche lleno de provisiones y una carta que escribí a mano, como en los viejos tiempos. La encontré en una cabaña alquilada, tocando el piano para Lucía, que dormía acurrucada en una manta con estampado de falleras. ¿Por qué has venido?, preguntó exhausta, con ojeras como medias lunas. Le leí la carta, promesas de un futuro sin sombras, de mudarnos a un pueblo costero donde nadie nos juzgara, de adoptar a Lucía como nuestra, de luchar juntas contra el mundo. No soy la misma tonta de antes, concluí. He donado la mitad de la herencia a causas que nos habrían salvado a nosotras. Mi madre está sola ahora con su culpa como única compañía. Carmen lloró entonces, un llanto profundo como el Mediterráneo, y me atrajo hacia ella. Tengo miedo, Sofía. De perderte de nuevo, de que el destino nos separe como hojas en el viento de levante. El Cao Trao llegó esa misma noche, cuando una tormenta desató su furia sobre la sierra. Relámpagos iluminaban la cabaña como focos de teatro, y el trueno retumbaba como aplausos enfurecidos. Lucía se despertó asustada y mientras la calmábamos con cuentos de princesas valencianas que vencían dragones, Carmen confesó su secreto más oscuro. Durante su muerte fingida, había escrito un libro, un diario novelado sobre nuestro amor, publicado bajo seudónimo como Sombras en el Turia. Era un bestseller underground en círculos LGTB, pero incluía detalles que me exponían, mi apellido, mi familia, incluso el nombre de mi exmarido. Lo escribí para sanar, dijo. Pero ahora, con tu madre enterándose, nos destruirá a las dos. Me retractaré y lo quemaré si hace falta. No. La abracé fuerte con el olor a pino y lluvia impregnando el aire. No quemes nada. Ese libro es nuestra verdad, Carmen. Lo defenderemos juntas. Pero el destino, ese torero traicionero, tenía otra cornada. Al amanecer, mi teléfono vibró con una llamada de mi abogado. Mi madre había demandado, alegando difamación, exigiendo la custodia de mi reputación, y amenazando con revelar secretos de Carmen, su hija, su pasado fingido para hundirla. La rabia me consumió como fuego valenciano. Bajamos de la montaña esa mañana, con Lucía cantando coplitas en el asiento trasero, y conduje directo a la villa de la Eliana. La confrontación final fue un duelo al sol, en el jardín de naranjos donde mi infancia olía a azahar y mentiras. Mi madre, demacrada por la culpa acumulada, nos esperaba con té frío y ojos de basilisco. Has venido a matarme, ¿verdad?, siseó. No, madre, respondí con Carmen a mi lado, su mano en la mía como ancla. Hemos venido a liberarnos. Le mostré el dossier del detective, pruebas del sabotaje, testigos pagados, facturas de hospitales falsificados. Tu odio nos separó una vez. No lo hará de nuevo. Ella se derrumbó entonces, no en llanto, sino en una confesión ronca. Lo hice por amor, Sofía. Por el apellido, por la tradición. Pero perdí a mi hija en el proceso. Carmen, en un gesto de gracia andaluza, se acercó y le tomó la mano. El amor verdadero no destruye, señora. Sana. Mi madre, por primera vez, miró a Lucía con algo parecido a ternura. Es hermosa, murmuró. No hubo reconciliación instantánea, como en las telenovelas. Mi madre se retiró a un convento en Montserrat, buscando redención en oraciones y silencio. La demanda se retiró, el libro se reeditó con dedicatoria, a las mujeres que amamos en las sombras, y salimos a la luz. Carmen y yo nos mudamos a una casa en el Grao con vistas al puerto donde los barcos traen sueños de ultramar. Lucía nos llama mamás y toca el piano con dedos que heredó de su madre, pero con el ritmo de mi corazón. Valencia, nuestra Valencia, nos acoge ahora sin juicios, con sus fallas que queman el pasado y sus playas que lavan las heridas. A veces en noches de luna llena nos sentamos en la terraza bebiendo vino de Requena, y Carmen toca para mí esa misma melodía de falla. Somos afortunadas, dice, y yo asiento sabiendo que el amor, como el Mediterráneo, es salado y profundo, pero siempre regresa a la orilla. Los meses siguientes fueron un bálsamo,
pero de esos que pican antes de curar. Valencia en primavera es un derroche de azahares y procesiones, donde las cofradías desfilan con vírgenes de mantilla negra y el incienso impregna el aire como un susurro divino. Nosotros, Carmen y yo, caminábamos de la mano por el paseo marítimo, ignorando las miradas curiosas de las vecinas del Cabanyal, esas mujeres de delantal floreado que chismorrean más que las olas del mar. Lucía correteaba delante recogiendo conchas como tesoros piratas, y por primera vez en años, sentía que el suelo bajo mis pies era sólido, no el hielo resbaladizo de mi antigua vida. Pero las heridas profundas no cicatrizan con besos robados y paellas compartidas. Carmen llevaba el peso de su muerte como una mochila invisible, pesadillas que la despertaban gritando mi nombre, o tardes en que se perdía en el piano, tocando lamentos degranados que llenaban nuestra casa de ecos dolientes. Es como si hubiera vivido dos vidas, me confesó una noche mientras preparábamos fideuá en la cocina, con el olor a azafrán y marisco envolviéndonos. La de antes contigo y la de después fingiendo ser alguien que no era. ¿Y si un día despierto y no sé quién soy? La abracé por detrás, mi barbilla en su hombro, y susurré: eres Carmen López, la mujer que me salvó de mí misma. Y yo soy Sofía, la que no te dejará ir nunca más. Mi propia culpa era un demonio más sutil. La fortuna Ruiz, esa herencia de viñedos y bancos, ahora me parecía un grillete dorado. Vendí las acciones en la empresa familiar, donándolas a fundaciones para mujeres maltratadas y artistas marginados, pero el fantasma de mi madre rondaba en cada decisión. Ella escribía cartas desde el convento, misivas perfumadas con lavanda que olían a arrepentimiento tardío: hija, rezo por tu alma. Ese camino que has elegido es espinoso. Las quemaba en la chimenea, pero las cenizas se me pegaban a los dedos como recordatorios. ¿Y si tenía razón? ¿Y si nuestro amor era solo un fuego fatuo, destinado a apagarse en la rutina de facturas y fiebres infantiles? Lucía fue el puente que nos unía, pero también el catalizador de nuevos temores. A sus 5 años, era un torbellino de curiosidad, con preguntas que cortaban como navajas, porque las dos mamás, y no una como en el cole. Carmen la sentaba en sus rodillas, explicando con cuentos inventados sobre 2 reinas que se quieren mucho y gobiernan un reino de música y flores. Pero en la intimidad, yo veía el pánico en sus ojos, el miedo a que el mundo, ese juez implacable de la España profunda, nos arrebatara a la niña. Una tarde en el parque de Viveros, un grupo de madres del barrio nos miró con desdén mientras compartíamos un helado de turrón. Mira esas jugando a la familia feliz, murmuró una, lo suficientemente alto para que lo oyéramos. Carmen se tensó, pero yo, harta de sombras, me giré y dije con voz clara: sí, jugamos a ser felices. ¿Y ustedes, a qué juegan? ¿A fingir que no ven lo que arde debajo? El silencio fue ensordecedor, y nos fuimos con la cabeza alta, pero el veneno se había colado. El verdadero conflicto estalló en verano, cuando el calor valenciano se pega a la piel como miel caliente. Habíamos planeado unas vacaciones en Cullera, ese pueblo de calas turquesas donde Carmen y yo habíamos soñado con una casa con vistas al mar. Alquilamos una villa modesta con jardín de limoneros y una hamaca que crujía como confidencias. Lucía chapoteaba en la piscina infantil, riendo con salpicones que brillaban al sol, y nosotras nos tumbábamos en la terraza, bebiendo agua de coco y recordando amores pasados. ¿Recuerdas aquella noche en la Malvarrosa, cuando nos escapamos de la verbena?, pregunté, trazando círculos en su brazo con el dedo. Ella sonrió melancólica. ¿Cómo olvidarlo? Tú con ese vestido rojo que robaste de la tienda de tu tía, yo con el corazón en la garganta. Besándonos hasta que amaneció con el mar como testigo. Pero el paraíso duró poco. Una mañana, mientras comprábamos gambas frescas en el mercado del puerto, Carmen recibió una llamada. Su rostro se descompuso como arena bajo la marea. Es mi editora, explicó después con voz temblorosa. El libro Sombras en el Turia ha sido nominado para el Premio Nadal. Entrevista en Barcelona la semana que viene. Debería haber sido una celebración, champán y abrazos, fotos en las redes con hashtags de orgullo. Pero en cambio, el pánico nos invadió. El libro, ese diario velado de nuestro amor, detallaba no solo pasiones, sino traiciones, el sabotaje de mi familia, el nombre de mi madre como villana de telenovela. Si gano saldrá todo a la luz, dijo Carmen, paseando por la playa al atardecer, con las olas lamiendo nuestros pies. Tu madre, la prensa.
Nos perseguirán como lobos. Yo, impulsiva como siempre, la besé para callar sus dudas. Que salga. Que el mundo sepa que sobrevivimos. Pero en el fondo el miedo me roía, ¿y si la exposición destruía la frágil paz que habíamos construido? Regresamos a Valencia con el sol quemándonos la piel, y la ciudad nos recibió con su bullicio habitual, ferias de ganaderos en la plaza de toros, olor a pólvora de petardos en las fallas prematuras. Carmen se preparó para el viaje a Barcelona, ensayando respuestas para los periodistas como si fueran un requiem. No diré nombres reales, prometió. Solo verdades envueltas en ficción. La acompañé en la estación del AVE, besándola en el andén con un adiós que sabía a premonición. La entrevista fue un huracán. Leí las noticias al día siguiente sorbiendo café, solo en la cocina mientras Lucía dibujaba princesas lesbianas con crayones. La autora de Sombras en el Turia revela, mi amor juvenil, una heredera valenciana, fue víctima de un complot familiar, titulaba El País. Carmen había hablado, no todo, pero lo suficiente, el accidente fingido, el odio materno, nuestro reencuentro como un milagro de telenovela. Mi teléfono explotó, periodistas acampando en la puerta del edificio, mi exmarido llamando con amenazas veladas, y mi madre, desde el convento, enviando un SMS glacial, has matado lo último que quedaba de nosotros. Carmen regresó esa noche con maletas y una sonrisa triunfal. He ganado el Nadal, anunció abrazándome con fuerza. Lucía saltó de alegría, exigiendo un pastel de cumpleaños anticipado. Celebramos con cava y azahar, pero bajo la euforia latía la tormenta. 2 días después el golpe, un artículo en Levante EMV, escrito por un amigo de la familia, acusando a Carmen de mentirosa, de fabricar escándalos para vender libros. Peor aún, insinuaba que Lucía no era huérfana, sino fruto de un pecado que Carmen ocultaba. El pánico la paralizó. No pueden tocarla, sollozó acunando a la niña dormida. Es inocente. La traición vino de donde menos lo esperaba, mi propia sangre. Descubrí, mediante el detective leal, que mi primo Javier, el ambicioso de la rama Ruiz, había filtrado pruebas falsas, fotos manipuladas de Carmen en un bar de Alterne en los años de su muerte insinuando un pasado turbio. Lo confronté en su oficina del centro, un cubículo de cristal y ambición en la Torre de la Mora. Eres un cobarde, le grité lanzándole el dossier a la cara. La familia no es esto, Javier. Es amor, no venganza. Él se rió con esa sonrisa de tiburón. ¿Amor? Eso es para los pobres, prima. Tú jugaste con fuego y ahora quémate sola. Regresé a casa destrozada, pero Carmen me esperaba con una maleta hecha. Me voy, dijo con ojos rojos. A Galicia con mi hermana. Allí estaremos seguras. Tú quédate con tu mundo de ricos y traidores. Lucía lloraba en su regazo, aferrada a un osito de peluche. El corazón se me rompió en 1000 fragmentos, como una guitarra flamenca pisoteada. No, por favor. Lucha conmigo. Pero ella negó, el orgullo alzando su barbilla. Ya luché una vez, Sofía. Y casi muero. No arriesgaré a mi hija. La dejé ir esa madrugada, conduciendo al aeropuerto de Manises bajo una lluvia torrencial que parecía el llanto de Valencia misma. En el coche con Lucía dormida atrás, Carmen me miró por última vez. Te amo, pero el amor no siempre basta. El avión despegó como un sueño roto y yo me quedé en la pista, empapada, gritando al cielo nublado. La ausencia de Carmen fue un vacío que succionaba el aire de mi mundo, como si Valencia hubiera perdido su pulso mediterráneo. Las semanas se estiraron como chicle en las fallas, pegajosas y ardientes. Me mudé temporalmente a la casa de la playa en el Saler, ese refugio de dunas y pinos donde el mar susurra consuelos mentirosos. Por las mañanas caminaba descalza por la arena, recogiendo fragmentos de conchas rotas que me recordaban nuestro collar improvisado de juventud, perlas falsas hechas de sueños. Por las noches me sentaba en la terraza con una botella de vino de Utiel, reproduciendo grabaciones de sus conciertos en el viejo gramófono, dejando que sus notas me azotaran como viento de gregal. Lucía. Dios, Lucía. Aunque no era mía por sangre, su partida me dejó un hueco maternal que dolía como parto inverso. Enviaba fotos por WhatsApp, la niña en la playa de las Rías Baixas, con mejillas sonrosadas por el Atlántico fresco, o tocando un piano de juguete con deditos gordos.
Extraña a la tía Sofía, escribía Carmen, y cada palabra era un gancho en mis entrañas. Intenté visitarla, pero ella ponía excusas. La niña está resfriada, hay tormenta, dame tiempo. Sabía que era miedo, no excusas, el mismo pavor que la había hecho fingir su muerte una década atrás. Mi propia familia, ese nido de víboras, se regocijaba en silencio. Mi primo Javier me envió un ramo de rosas negras, símbolo de luto por la loca de la familia, y las tías del club de bridge cuchicheaban en las misas del patriarca. Pero el aislamiento me forzó a mirarme al espejo. Sofía Ruiz, la heredera rota, con arrugas prematuras alrededor de los ojos y un corazón tatuado con cicatrices. Decidí actuar. Contraté a una abogada especializada en derechos LGTB, una valenciana de Rusafa con el fuego de una fallera en sus venas. Vamos a demandar por difamación, le dije. A Javier, a los medios que propagaron las mentiras. Y publicaré mi versión, la historia real sin filtros. Escribir mi confesión fue como exorcizar demonios. Me senté en el escritorio de caoba de la casa de El Saler, con el mar rugiendo fuera como un coro griego, y vertí todo, el primer beso bajo las hogueras de San Juan, el sabor salado de Carmen en mi lengua, la traición de mi madre, ese sabotaje que olía a aceite de motor y venganza, el reencuentro en el Palau, con su piano como puente sobre el abismo. Lo titulé Luz en las sombras, un contrapunto a su libro, y lo envié a la misma editorial. Hazlo público, ordené. Que el mundo vea que el amor lésbico no es ficción, sino sangre y lágrimas. Mientras esperaba respuestas, volé a Galicia un viernes de octubre, cuando las hojas de los eucaliptos teñían el paisaje de oro y cobre. Carmen me recibió en la puerta de la casa de su hermana, en un pueblo costero cerca de Vigo, con los brazos cruzados y el pelo revuelto por el viento atlántico. No deberías haber venido, dijo, pero sus ojos traicionaban el anhelo. Lucía corrió a mis brazos, oliendo a pan de maíz y mar, y me plantó un beso baboso en la mejilla. Tía Sophie. Mira, hice un dibujo de nosotras tres en un barco. El dibujo era tosco pero perfecto, 3 figuras de la mano, con el mar de fondo y un sol sonriente. Pasamos el fin de semana en una tregua frágil. Paseamos por la playa de Rodas, esa curva de arena blanca que parece un paraíso robado, recogiendo percebes y contando historias. Carmen habló de su vida en el exilio, los años en Castilla enseñando piano a niños de labradores, el matrimonio impulsado por la soledad, un error, pero Lucía es el milagro que lo redimió, el regreso a Valencia impulsado por un anónimo que resultó ser yo, donando becas en su nombre falso. Te sentía en cada nota que tocaba, confesó, mientras el sol se ponía en un incendio naranja. Como si tu alma estuviera en las teclas. Pero la reconciliación se rompió en la cena del sábado. La hermana de Carmen, una maestra de escuela con el temple de una gallega pura, soltó la bomba. He visto las noticias, Carmen. Ese libro tuyo ha abierto la caja de Pandora. Y ahora Sofía quiere publicar el suyo. ¿Estás loca? La prensa os destrozará, y Lucía pagará el precio. Carmen se tensó, el tenedor suspendido en el aire. No es mi culpa, Rosa. Sofía decidió sola. Me giré hacia ella, herida. Sola. Lo hago por nosotras. Para que no tengamos que escondernos más, como ratas en el barrio del Carmen. La discusión escaló como una tormenta gallega, acusaciones de egoísmo, de revivir fantasmas, de priorizar la fama sobre la familia. Lucía, asustada, se tapó los oídos, y yo salí dando un portazo, conduciendo de noche por carreteras brumosas hasta un hotel en Pontevedra. Allí, sola en una habitación que olía a salitre y rancio, el abismo me miró de vuelta. ¿Y si tenían razón? Mi impulso por la verdad era solo otra forma de control, de imponer mi mundo rico sobre su supervivencia humilde. Llamé a mi abogada al amanecer, para el libro. No lo publiques. Pero era tarde. Las noticias ya corrían, heredera valenciana confiesa, amor lésbico sabotado por su propia madre. El teléfono no paraba, periodistas, amigos falsos, hasta mi exmarido ofreciendo apoyo a cambio de una exclusiva. Carmen me llamó esa tarde, su voz un hilo tenso. Has ido demasiado lejos, Sofía. La escuela de Lucía recibió llamadas. Madres diciendo que soy peligrosa, que corrompo a los niños con mis historias desviadas. Tenemos que parar esto. Volar de vuelta a Valencia fue un purgatorio de turbulencias aéreas que reflejaban mi alma.
En casa encontré paquetes, cartas de apoyo de mujeres anónimas, relatos de amores escondidos en sótanos de Sevilla o áticos de Bilbao, pero también amenazas, rosarios manchados de tinta roja, mensajes de pecadora, arderás. El cao personal llegó en noviembre, durante la Semana Santa Valenciana no, espera, era otoño, pero el dolor hace que las estaciones se confundan. Mi madre escapó del convento, apareciendo en mi puerta de El Saler como un espectro envuelto en hábito negro. Hija, esto tiene que acabar, suplicó con manos temblorosas que no reconocí. He rezado, he confesado todo al padre prior. El sabotaje. Fue un error, pagué a unos maleantes del puerto, pero no quería matarla, solo asustarla. Lágrimas surcaban su rostro arrugado, y por primera vez, vi a la mujer detrás de la matriarca, una viuda temerosa, criada en la posguerra con miedo al escándalo. Perdóname, Sofía. Y dile a esa. A Carmen que lo siento. Le escribí a Carmen esa noche transcribiendo la confesión, adjuntando una grabación que hice a escondidas. Ven a Valencia, supliqué. Hablemos como adultas, no como fantasmas. Ella llegó 3 días después, con Lucía de la mano, en un tren que traía el olor a lluvia gallega. Nos encontramos en un café neutral, en el mercado central, rodeadas de puestos de langostinos y naranjas que olían a inocencia perdida. Mi madre estaba allí, frágil como una Semana Santa sin pasos. El encuentro fue un ritual de silencios y sollozos, Carmen, con los puños cerrados, escuchando la disculpa, mi madre, arrodillándose en el suelo de baldosas, perdóname por favor por el mal que causé, Lucía, confundida, ofreciendo un caramelo de turrón como puente de paz. Pero el perdón no es un interruptor. Carmen se levantó con dignidad gitana. No te perdono aún, doña Isabel. Pero por Sofía, y por esta niña, dejaré que el tiempo decida. Nos fuimos juntas las 3, madre, hija, y el amor robado, a la casa de El Saler. Esa noche, bajo un cielo estrellado como en San Juan, Carmen y yo nos sentamos en la playa, con Lucía dormida en una manta. Tengo miedo de la prensa, admitió. Pero más miedo de perderte de nuevo. La besé lento con el mar como testigo eterno. No nos perderemos. Somos más fuertes que las tormentas. Sin embargo, la traición mayor acechaba en las sombras. Mi primo Javier, no contento con sus filtraciones, había urdido un plan más vil, chantaje. Una semana después recibí un sobre anónimo en la oficina de la fundación, fotos de Carmen en el hospital de Toledo, post-accidente con tubos y vendajes, y una nota, publica esto y su heroísmo se convierte en farsa. 500.000 euros, o adiós a la pianista. El corazón me latió con furia asesina. Javier, ese Judas de corbata, jugaba su última carta por el control de la herencia. Lo confronté en su ático del Marítimo, con la policía esperando fuera, había avisado a mi abogada. Has cruzado la línea, le dije lanzándole el sobre. Él palideció balbuceando excusas de negocios familiares. Pero el cao fue Carmen irrumpiendo, alertada por un presentimiento con el libro en la mano como escudo. No tocarás a mi familia, gritó y en ese momento con relámpagos de tormenta fuera, lo desheredé verbalmente, firmando papeles que lo dejaban en la ruina moral y financiera. El aftermath de la confrontación con Javier fue como las fallas después de la crema, cenizas que fertilizan la tierra para un nuevo ciclo. Lo demandamos por extorsión, y el escándalo salpicó los titulares de ABC y las provincias, lucha familiar en Valencia, heredera defiende amor lésbico contra traición interna. Javier huyó a Madrid murmurando maldiciones y la familia Ruiz se fracturó como una falla geológica, tíos que me llamaban, la rebelde, primas que enviaban flores de apoyo en secreto. Mi madre, redimida a medias, se mudó a una residencia en Benidorm, cerca del mar que tanto amaba, escribiendo cartas semanales que ahora leía con indulgencia, recetas de arroz al horno, recuerdos de mi infancia en las fallas, incluso preguntas tímidas sobre esa pianista tan talentosa. Carmen y yo, liberadas de cadenas, tejimos nuestra vida con hilos de resiliencia. Publicamos Luz en las sombras como un dúo, mi confesión entrelazada con su epílogo musical, notas al pie que explicaban las melodías que inspiraron cada capítulo. El libro voló de las estanterías del Corte Inglés, y nos convertimos en portavoces involuntarias, charlas en la Universitat de Valencia sobre amor queer en la España católica, talleres en el Iván para jóvenes artistas LGTB. Lucía, nuestra pequeña fallera, crecía entre teclados y viñedos, aprendiendo a tocar Nana de Sevilla con dedos que prometían ser legendarios.
Pero no todo era idílico. Las secuelas psicológicas nos mordían en la quietud. Carmen sufría ataques de pánico en conciertos grandes, recordando el accidente como un flash de neumáticos chirriando y fuego. Siento que el destino nos acecha, me decía, acurrucada en la cama de nuestra casa en el Grao con el puerto titilando luces fuera. Yo por mi parte luchaba con la culpa residual, ¿había sido egoísta al exponernos? Terapia en pareja, recomendada por una psicóloga de Blasco Ibáñez, nos salvó. Sesiones donde llorábamos por las niñas que fuimos yo, la mimada, ella, la soñadora y celebrábamos las mujeres que éramos, madres, amantes, supervivientes. Un año después del reencuentro en la playa de la Malvarrosa donde todo empezó, le propuse matrimonio. No con anillo de diamantes, sino con una partitura antigua de falla, enrollada como pergamino, y una promesa grabada en cera, en la salud y en las sombras por siempre. Ella lloró riendo y dijo sí con un beso que sabía a sal y eternidad. La ceremonia fue íntima en el jardín botánico, con Lucía esparciendo pétalos de azahar y un cuarteto de cuerdas tocando Asturias de Albéniz. Mi madre asistió con un vestido azul discreto y al final, abrazó a Carmen con torpeza, bienvenida a esta locura familiar. Valencia bendijo nuestra unión con un atardecer púrpura, y cenamos paella en el puerto, brindando con vino de la tierra por los amores que renacen de las cenizas. Hoy, 3 años después, miro atrás y veo un tapiz tejido con hilos rotos pero fuertes. Carmen da conciertos en el Palau, no como Clara Montes sino como ella misma, con dedicatorias que me hacen sonrojar en la primera fila. Lucía a los 8 compone sus propias melodías, preguntando, mamá Carmen, esta canción es para tía Sofi. Y yo, dirigiendo la fundación, viajo por España abriendo puertas para mujeres como nosotras, refugios en Andalucía, becas en Cataluña. Mi madre nos visita los domingos, trayendo torrijas y cuentos de su juventud, descubrimos que tuvo un amor prohibido en los años 60, una cantante de flamenco que se fue a México. El amor en el fondo es como Valencia, caótica, ardiente, con fallas que queman lo viejo y procesiones que honran lo sagrado. Carmen y yo hemos bailado sevillanas en fiestas del barrio, hemos discutido por tonterías como dónde colgar el cuadro de nuestra boda, hemos hecho el amor bajo sábanas que huelen a jazmín y sudor honesto. No hay finales felices perfectos, solo días que se acumulan como notas en una sinfonía. Pero en cada amanecer con su cabeza en mi hombro y el mar susurrando fuera, sé que elegimos bien. Elegimos la luz, a pesar de las sombras. Y si el destino, ese torero caprichoso, nos lanza otra cornada, la enfrentaremos juntas, con piano, con palabras, con el fuego indomable de 2 mujeres que se encontraron 2 veces y no se soltarán jamás.